Naala anti CCTV camera ti lalaki nga nakalugon ti tricycle nga napan Nagibelleng ti nakasupot nga natay nga animal iti siyudad ti Batac. Iti video makita nga nagsarding ti tricycle iti Igid ti Kalsada nga abay ti pagtengan ni Attorney Ferdinand Ignacio. Inpurwak na ti nakasupot nga puraw ken dagos nga nagbuelta sa Pimanaw. Kuna ni Atty. Ignacio, inpost na ito iti social media, kagid ti panagpanawagan na kini Mayor Marquechua nga maimbestigar dito nga inaramid ti naka-tricycle. Umayamuom kanon ti bangsi ti Nagibelleng nga supot nga ngilngilawen. Karpasang nga na-post, makita iti video nga napampinidot ti isang lalaki nga nakamotorsiklo. Nagdadiretso rito nga Pimanaw iti Barangay Road. Si marunumot ka si Mangpet dito pa nakabagi ti Public Safety and Order nga napanangkita tinapadarong kadakwada nga reklamo iti agdama sa ampangan amuno sinot na Nagibelleng ti supot iti nadakamat nga lugar. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.